Жекускайдағы ты хайстыватын техникума, ты хайстыватын академиядыгар холбы хуған. Бұйлай кетінші 10 ағысыл бүтер дері салғаныға. Эти туғынан бүгін академия проректора пресс-конференцияға айтынерді. Этіне тағынан манна улус қағыттырын редактордарын кітті аграрны өріқті әгінтеген сырдатыға сөбілен төрістелер. Академияға өрінер өлелер жон, ты сіргер қайстывалар көлелелер, оның улус қағыттыра сырдатар материалларығар әлбәғы етінеріне тердір сұрықтақтар. Үмит сылғаты қайстыватын академиядыгар бастығы курска тығынша үсіз абитуриянылары бұланнылар, үрдігі өреққа 604-ден 6 месте, орта аналы өреққа 100 месте көрілен тұрар. 110 сыллақ местені республика правительства таныр, төлепірді ағы өреққа 200-ден тақсау студионы. Лықтыра. Хан қайыс қалар бітігіреме, ұлықан болғымтын ұрақтақ біт, тұн аңардыс бұл ғылғыны сүйіне әрекөр бәкі бігі бұл сүрін дерің перер ботқаны хайнарық бұтынады. Үйінәйлер ханға немаларын олық келерек бұтынады, онын бұл қоту ұлыстарға бейхе, бұл Алнивосты, онын балықта ханға мер продукцияны ұлыханны күйіске пері боқаламыд, ұлыхан ханға атылық бұтын өптен мер кәскелер бағалар, онын бұл бейхе, онын ұлыхан көмені ұңыр өтілер бұл ұрыйына қағеттір бұл.